our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Extra action game. Eksklyuziv. Tak, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Da, búgin keshigip qaldıq. Da, qaraqalpaqshalar, assalawma áleykum. Da, wa áleykum assalam, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Tak, prak bola ma? Da, boladı, jigitler. Assalawma áleykum. Jaqsı ma? Alo. Da, ana kiyim bar negizi, jigitler. Просто mende kiyimi joq boldı. Men kiyim загрузка islemeymen kóbinese, jigitler. Biraq bola ma? Da, jigitler, bárshege assalawma áleykum, áleykum assalam. Tak. Da, Allaǵa zor sotkalar barshılıq bizde. Tak, jigitler, házir ID parol ashılıp atırıptı. Alo. Jigitler. Davay, 50 qılıp jibereyik, qáne. Qollarımızdan keledi ǵoy, jigitler. Azam men aktivti kótersek, tez rekke shıǵamız, jigitler. Да, jumıs дохуя, jigitler, как много. Sonday hám kep strimdi qaldırmayman dep qoldan kelgenshe basıp atırman, jigitler. Да, assalawma áleykum, brat. Keshe kórinbediń ǵoy, da, jigitler. Keshe dım ilajı joq edi. Búgin de ilajı joq jerden eplep strim qılıp atırman, jigitler. 2-3 kúnnen full kúnine montajlar menen qaytaman, jigitler. Eplep turayıq, endi sál keshigip bolsa hám. Да, jigitler, qattı важный. Ayta almayman ǵoy endi. Qanday jumıs eken? Qoldan kelgenshe, jigitler, biraq hesh mıń-sım demey tur. Strim jalǵastıra beremiz, qoldan kelgenshe, jigitler. Az baslansa, Quday qálese, 200 layk boladı da, jigitler. Davay, mende ID parol bar, jigitler. 50 qılıp jibereyik, qáne, ID parol taslayjaqpan. Kettik, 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 jigitler. Da, búgin qutırayıq, qáne, qaraqalpaq kiber igrokları menen birge, tars, tars. Davay, jigitler, altı layk. И men ID parol sulıwlap jazıp attım. Waqtı menen, jigitler, hesh soraw qaldırmaytınday qılıp. Da, birinshi YouTubeqa taslanadı, jigitler, qarap otqanlar. Asha qoyıń da, ashıq turıptı ǵoy, jigitler, mine turıptı ǵoy. Lobbide otırıppız ǵoy. Degen menen keshigip qaldıq, degen menen bizler toqtatpaymız, ilaj bolsa. 2-3 kúnnen full qaytaman. Da, strim qılıp sharshamayman ǵoy, jigitler. Просто так. Basqa jumıslar ketip turıptı. Uy, da. Davay, davay, jigitler, 50 qılıp jibereyik, qáne. O, 47. Úsh layk qaldı, jigitler. Layk basıp qollap otırayıq, jigitler. Qollaw kerek ǵoy ózimizdiń. Ósiwimiz kerek ǵoy, jigitler. Boldı, отказ, jigitler. Ózbekstan kontentine ózimizdiń qaraqalpaq igrokların qollaymız, jigitler. Ózimizdiń qaraqalpaqtıń qollaǵanı jetsin. Mına eń aktiv, tak, Mujik degen komandalardı qollaymız, jigitler, buǵan. Ma, ID parol, jigitler. Mujik degen komandalar ǵoy, именно. Bizde meniń pragımda, именно bizlerdiń, sizdiń hám bizdiń, jigitler. Именно bizlerdiń prag oynap atırıptı, ol hámmeniki. Da, aktiv bolsańızlar, бесплатный reklama qılıp beremen, jigitler, sizlerdi. Именно pragımızda ázelden aktiv bolıp júrseńizler, da, Twitch, jigitler, kanalǵa sizdiń zatlarıńız salıp barıladı. Da, ózińizde miynet bolsa, háreket etseńizler, jigitler. Ya, sizlerden именно hesh zat soramayman, brat. Mıyaqta bolmasa jora degen qatarım bolsańız, inim degen úlken bolsańız, jigitler, hesh qanday qısınısım joq. Tak, jigitler, tak, tak. Да, как сила, jigitler. Каракалпак сила. Da, Qarekeń jigitler. Именно ózimizdiń Qarekeń balaların, jigitler, qollayman. Ma, ID parol, jigitler, jiberildi. Kiremiz, ya? Как, mıttı-qıstıǵa bir kerek emes, bir лишний mayda komandalar bar ǵoy, anday bir mayda, bir erkek emes, sonday komandalar joq pragımızda. Onıń bárin именно ózim ázelden, old komandalardıń barlıǵı именно meni tanıydı, jigitler. Ol tanımadı ma, значит, ol qaraqalpaqtıń komandası emes, jigitler. Men ózim bayqap baraman ázelden. Miyneti bar, ózimizdiń pragımızda aktivler, jigitler. Yaq, Jasır, jumısım shıǵıp qaldı. Avatar degen. Sol срочно важный jumısım shıǵıp qaladı sonday gezlerde. Ё-моё. Ё-моё. Bir zat bayqamay qaldım ba men? Bir zat bayqamay qaldım ǵoy, ya, men, ya? Bizler. Tak. Da, jigitler, ótip ketken neler bar eken. 95 keyden, jigitler, 10 rubl. Da, 95 keyden, jigitler, qollawlar, Qaraqalpaq sıyla degen, a? От души, 95 komandası igrokları, jigitler, qollawda. Bayqamay qalıppan, 95 keydi. От души, okey. Da, odan keyin 13:37 igrokı. Bek, 13:37 igroklarına, jigitler. Strimge áwmet, Qaraqalpaq sıyla. 13:37 igroklarınan Bekten именно, jigitler. Strimge áwmet, Qaraqalpaq sıyla. Raxmet, jigitler. Da, donat etip atqanlar, jigitler. Da, raxmet bársheńizge. Bul kibersport ózimizdiń igroklarımızdıń joqarı sapalı bolıp, чёткий qılıp ótiwine jumsaladı. Именно turnirge, jigitler. Turnir balans ushın jumsaladı. Bizge kerek emes. Brat, USPM bar ma? Turnir qayaqta bar USPM? Bayqamadım, ele praktı bayqamadım, jigitler. Shetten komanda bar ma? Da, Eres, Drago, Rus, Kiar. Nege? VIP 13. Da, GES. Da, shu komandalar kirip ketipti. Yaqshı, bári tazalayman ǵoy, bir sert. Da, bir ayırım erkek emes komandalar kirip ketipti, jigitler. Strimge áwmet, riba, от души, Asadbek Jumamurat, raxmet. Qaraqalpaq, da, Qaraqalpaq sıyla, jigitler. Brat, USPM bar ma? USPM bilmeymen, jigitler. Layk basıp qollap otıramın, jigitler. Davay. Há? Kim o? O, alma, esattı. Atań. Bileme óziń. Qoy, tamam. Uyıqlay qoysa ǵoy. Atam oyattı dedi. Qashan oyattı? Há? Qashan, tań bolǵan joq pa? Neshede? Bunday ma? Há, jigitler, assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Oskar boy, da, strimge áwmet, Jasur, raxmet. Papań sıyla, Erkin Jemay. Usındaylar kelip qaladı, biz adasıp, jigitler. Assalawma áleykum, bratan, densawlıq tereń bolayıq. Da, raxmet, jigitler. Wa áleykum assalam, densawlıq barlıǵı orında. Da, tak, KXZ sıyla da, jigitler, KXZ sıyla, Qaraqalpaq sıyla. Da, birinshi bolıp Qaraqalpaq sıyla, jigitler, qanday jigitler, Qaraqalpaq sıyla da, eliw boldı da, ID parol taslap ketti. Tak. Da, layk basıp otıramız, jigitler, umıtpaymız. Da, waqıtqa isenbeń, waqıtqa qaramań, jigitler. Waqıtqa qaramaymız. Ha, bizde 100 igrok. Bizde barlıǵı bar. Tórtinshi slot, Isko, minus, bratan, kiyik. Kim o, kiyik etkenmen, kim, qayaqqa jaylasasızlar bári? Bir bolıp ketpeydi ǵoy da. Ha, jigitler, kettik. Baslay bereyik. Ya, jigitler. Bilesizler ǵoy, jigitler, da, eń arzan, eń как bomba skidkalar именно bizlerdiń kanalda bolıp atırıptı, jigitler. Extraction Game, onıń kanalı Kibersport Karakalpakstan, jigitler. YouTube'ımız hám solay bolıw kerek edi, degen menen rekke shıǵıwımız ushın, jigitler, olay qılmadıq. Taǵı birewler ústimizden jazıp jiberer taǵı. Da, 13.07 Koka yaman aktivный eken. Jigitler, bizde уже 100 игрок. Mine, barlıǵı jaqsı. Tak, bizde házir barlıǵın, jigitler, anıqlap ótemiz. Tak, 0, 5. Tak. Tak, bizde Американец, лежит, нет. Jáne, jigitler, bárshesi jaqsı. Endi onday zatlar bolıp turadı. Brat, kirdi buǵan nege kópten beri kirmey ketti? Ha. Men bilmeymen bunı. Da, kik qılıp jiberdim, jigitler. Jasur Ashirov. Bizlerde normalnıy komandalar oynaydı, erkek, mujik komandalar oynaydı, jigitler. Hár kimniń kótine kirip kete bermeytin. Tak, Shoqa. Bizde narkotik, ya. Da, отвечаю, jigitler. Именно ózimizdiń pragta oynap júrgen komandalardıń bári ózine juwap bere alatuǵın komandalar. Tak, Shoqa. Kaptayın. Mında, bul jerde. Tak, túsipti. Da, minus, чё за наркотик, тем игрок, Shoqa. Da, qutırıp atırıptı. Tórt kill azan menen. Jaqsı, почти. Bizde Sosnovkadan tazaladı. Da, júrgi joq basqa. Da, mınaw kayfta súrip júripti, biraq degen menen, seksualnıy nikti qoyıp alıpsań. Jigitler, RK komandası, iltimas, sizlerden joq qılıń bunday niklerdi. Eger tanıytın bolsańızlar. Jetem. Tak. Dawıs barıp tur ma, jigitler? Jaqsı ma? Tak, tak, tak. Davay, jigitler, qurı otırmaymız, qollap otıramız igroklarımızdı. Ha, Jetem Graf, da, bul jaqlarda hám igroklarımız bar. Da, samolyot jaqtan shıqar eken. Tak. Sol ushın eken, jigitler. VG, Viresus Gaming. Da, sostavlar ózgeriwde, da, turnir ushın tayarlıq. Da, men de kútip edim, negizi jaqsı rezultat usı komandadan, turnirimizden. Degen menen, áwmetsizlikler bolıp qaldı. Cowboy, VG Ronin, Roma. Da, sonday klan bar shıǵar. Royal degen igrokımız bar eken. Mında NKS Egoist. Mında insektler da kepti. Mında, уже NKS Egoist. O, onda dım eken. Qasın laqtırıp alıp pa deppen. Tak. Royal, Ronin. Да, VIP. Вообще другой, вообще basqa jaqta. Kovboy. Bizde taza igrok. Ha, degen menen eki igroktı birden minus qılıp jiberdi ǵoy. Da, Insteda, jigitler, taza igrok kórip turıppan. Zeus degen. Al, bir ózi, bir ózi ne istey aladı? Da, bir igrok ta azayttı. Azǵana bolsa hám. Minus. Bayqamay qaldı. Davay, jigitler, qollap otıramız. Al. VIP. Rotaciya ámelge asırıp otırıptı. VIP ke от души raxmet, jigitler, VIP. Qanday úzilis bolıp qalsa hám aqırına shekem turıp berip otırıptı. Team of Hunters komandası da bar, aqırına shekem. Turıp beretin VCF, RK. Da, ózimizdiń Biton komandamız, jigitler. KK komandası da bar, raxmet. Da, 13. Da, 13 te bar aktiv, jigitler. Olarǵa da raxmet. 13:37 de bar. Umıtayın deppız. Любое время sol jerde, jigitler. Strim bolsın, bolmasın, sóytip KR Qaraqalpaq degen old komandamız bar. Olar da aktiv. Assalawma áleykum, Abda. Wa áleykum assalam, Panda. Jigitler, endi kelip atqan bárshege assalawma áleykum. Aǵza bolıp otıramız da. Wa, Koko. Da, bul, jigitler. Koko. Reakciyası oǵada kúshli eken, jigitler. Men bilip atırman bunı. Mına 15 komanda, 50 игрок. Da, уже, jigitler, jartısı joq. Azǵana waqıttıń ishinde. Nok. Átteń, komandalaslar qayda? 13 Kenzo. Járdem beriw kerek. Da, Koko. Siborisha deymiz, utıwǵa háreket. A, men Alisher menen deyseń ba? Чё там? Alisher, qalaysań? Tak. A, Alisher, saǵan, короче, личный áńgimem joq. Basqa komandalar menen, именно sen Exede oynaytın bolsań, Exede oyna до конца. Men sen menen личный jumısım joq, Exege hám aytpaǵanman. Просто так, Exeniń bir neńisi bar, jigitler. Exege de raxmet, jigitler, aktiv. Просто так, ne qılıńlar? Hár komanda menen aytısa bermeńler. Sol jeriń jaqpay baratır, jigitler. Exe. Birewdiń mazasın almańlar, jigitler. Azǵana tek fayt bolsa hám ótip, ótinen quwıp barıp aytısap. Qatınnıń isi emes pe, jigitler? Qatın dep atqan joqpan. Qaytıp qabıllasańızlar, óytip qabıllań, просто так. Просто так aytısa bermeńler, jigitler. Sol jeti sala. Tak, 14 komanda, 45 игрок. Quwıp barıwda Ten, Drakula. Drakula ma? Da, Ten, W, Drakula. ARK bizde. Tak. OS. Kovalskiy. Da, komandalasları qasına keldi. Degen menen bul jaqta Exe kelip qalǵan edi. 13:37, 13, чё за aurada usı jerde, jigitler. Bes kill. Komanda esabında. Quwıp keliw, quwıp keldi. Usı jerge shekem. Exe Vera. Exe Alfa. Da, Drakula tárepinen nok, bul jaqta fayt. Da, Xomshikten nok Drakuladan. Da, jigitler, ózi Drakuladan qolaysız kórem. Da, killer sanın alıp atırıptı. Al, Xomshik, jigitler. Drakula. Pis Xomshik. Vera nok. Birge bir jaǵday. Da, Xomshik сразу juwap bere aldı. Давай, jigitler, qollap otıramız, layk basıp otıramız, jigitler. Kettik. 13 komanda, 38 игрок. Bizde komandalıq oyın. Oynap otırıptı jigitlerimiz. Mına Drakula nok. Degen menen Drakulanıń Kovalskiydiń komandalası bar. Ne istep atır? Oy, magazinnen kola. Chips, kola alıp atır ǵoy. Da, Xomshik. Чё за Xomshik? O, mınanday qılıp oynaǵanıńızdan keyin ne zat mınaw, Xomshik? Kim sıylaydı sizlerdi? Kovalskiy, tórt kill. Kovalskiy tórt kill. Aw, Alisher, nede oynay ber, Exede oynay ber. Men qayt dep atqan joqpan, bir zat degen joqpan izińnen. Hesh kimge bir zat demedim, ya. Sen haqqıńda sóylespedim da, даже, da, Kovalskiy. Tak. Usı adam menen sóylesetin waqtım bolıp júrgen joq ǵoy, Alisher. Qálegen jaǵıńda oynay ber. Лишний bir zat aytpasam saǵan. Просто nege jawıp tasladıń? Просто так sizler aytısa beresiz. Exede, Tomi da bar. Soǵan bloklap tasladım sizlerdi. Sen soń arasında ketip qaldıń bolǵan. Sen hesh zat qılmadıń. Da, Telegramda bloklaǵanım sebebi, именно sen Exede oynap júrseń. Boldı da endi, QXRdıń gruppasında ne kerek saǵan orın? Sol ushın shıǵardım buǵanı. Basqa hesh jaqtan seni blok etpedim. Ye, ещё eń kerek waqıtlarda, keshegide strimde úzilisler bolıp qaldı, Alisher. Sol waqıtlarda joq ediń, járdem bere almadıń. Sol ushın moderdi alıp tasladım. Sol juwap, sol sorawǵa hám beretin bolsam, juwap. Basqa hesh zat joq, Alisher. Sol bayaǵı sol. Ya. H, 13:37. Da, 13:37 dep artına qoyıp alıptı ǵoy. Tak. Kenzo. Dası bir ish. RKdan fight endi, jigitler, bul jerde. Dası bir ish. Что за emulyator emesseń ba? E, nege M16da oynaysań? Oylandırıp tasladıń ǵoy. Ya, biraq M16 jigitler uronı oǵada joqarı. Oynay alǵan biledi. Koko. Mına RS Sigma. Qayda bul? Mına bolǵan sıyaqlımız. Ya, Ronin, VG. Erksiz Gaming. Assalawma áleykum, Murat. Qalaysız, amansız ba? Jumıslar jaqsı júrge me? Sharshamay, millionlarǵa jetkenbiz. Raxmet. Bekzat, что там? Wa áleykum assalam. Shúkir, bizde bári jaqsı, jigitler. Qollap atqan bárshege raxmet. Házirde strim menen jigitler, Qaraqalpaq kiberklubları, Qaraqalpaq kiberklubları, Prag, YouTube Popa bizde. Da, kóp adam sorap edi Popanı. Давай, Popanı oyın kóremiz. Bizde taza. Nok. Ronin, kovboy. Komandalas minus bolıwǵa jaqında, minus почти. Bir ózi. Da, Ronin, sende shans bar. Давай, ózińdi kórset. Usı jerden de kórseteseń boladı. Degen men, jigitler, olar zonada. Yaq. Qıyın. 11 komanda, 27 euro. Al, Isko. Bul jaqta 13:37 euro menen fight. Shoxa bolsa, jigitler, kelesi killlerin alıp atırıptı. Yark, Isko, Abay, Rinat. Sıbır Rich, 13:37, Koko, Rinat te. Давай, jigitler, qollap otırayıq, qollap otırayıq, keyingi oyınǵa, jigitler, давай. Rekke shıǵıp keteyik, jigitler. Ózińizdiń úlesińizdi qosıń, jigitler, qáne, давай, kóreyik. Rich, Koko. Rinat, Abay, Isko. Rinat eki kill. Da, sál túsiniksiz bolıp ketti bul jerde. Tak. Jaqsı kadrlar menen alıp beriwge háreket etemiz. Al bul jaqta oyınshı igrokları. Kill jaqsı. Aura komandalasın turǵızıwda. Qız bala igrokımız, jigitler, kórip otırsızlar ǵoy. Jigitlerimiz daǵı qalıspaydı. VSF Akelanı kórsetip jiberiń. Da, kóremiz házir. Bekzat. Tak, Samuray, Aura. Killer sanı komanda esabında, jigitler. Altı kill. Bul jerge adaspasam, Endi Shoxay keldi. Yaq, degenmen, ańsatlıqsha berip qoymaydı degenmen, Samuray kúshli ketti. Al, komandalası keldi, Kaptain. Da, ekige bir jaǵday. Minus. Samuray, jigitler, qalay kútip alıwda. Da, ol joq bolsa, кажется, kórsem, jigitler. Da, Enix, Relax, Shaxa, Warri. Aha. Da, Miron, Kosoy, Aza, Shotnik. Ya, altı kill. Bul jerde Sharapat Qıdırbaev, qalay, bratan, jaqsı, jigitler? Amansızlar ma? Da, Alisher, sen túsindirdim ǵoy dep atsań, men ol zatlardı даже oylap oyıma hám keltirmedim. Men óytip oylaytın waqıtım joq mende. Sen nege óyttiń, búyttiń deytindey, Alisher. Даже strimge zorǵa úlgerip atırmın. Onday zatlar oyımda joq. Sen óytip túsindirip otıratınday, óytip oylaytınday, óytip oylap otırmayman waqtım bolsa hám, Alisher. Óytip oylap, óytip qattı ne qıla bermey-aq qoy, qısına bermey-aq qoy. Sol bayaǵı Alisherseń bolǵan, men óytip onday kek saqlaytın ádetim joq. Как, eger лишний bir zat aytıp, erkekshilikke jatpaytın bir zat bolıp ketse, bálkim minus вообще qasıma даже jolatpas edim. Mine, erkin sóylep otırsıń. Значит, sen menen hesh zatım joq. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Ámet Omari, что там? O, óytip, óytip jaza bermey-aq qoy, Alisher. Mine, otırsıń ǵoy. Onday kek saqlaytın ádetim joq, ulıwma, jigitler. Jigitler, endi kelip atırǵan bárshege assalawma áleykum. Davay, qollap otırayıq, qollap otırayıq, jigitler. Bul jerde igroklarımız jeti komanda, segiz igrok. Bul komanda full eken, á? Altı kill. Mında, jigitler, layk basıp, подписаться basıp umıtpaymız. Full aktiv otıramız, maksimalniy podderjkada otıramız, jigitler. Mında strimde úzilisler bolǵanı menen, jigitler, aktivti toqtatpay atqan igroklarımız bar. Отдельный raxmet, jigitler, olarǵa. RS, Sigma. Bizde tórt kill. Ashirovich, Popa, tak, tórt kill. Komanda esabında, jigitler, MG Major. Tak, bizde tórt kill komanda esabında, jigitler, bul igroklarımız úsh dana, jeti komanda bar. Al, bul jaqta VIP Big Boy. Ha, Big Boy. Tak. Atı, jigitler, Aydos degen balamız. Negizgi atı. VIP klanı, jigitler, Qanlıkól rayonına tiyisli, VIP Qanlıkól. Big Boy, Panda, Crazy, Miyrambek. Jigitler, tak, komanda esabında bes kill, Big Boydan tórt kill, onda komandasın ele, jigitler. Tak, bizde Big Boy ne istey aladı? Onnan, jigitler, kóp zat keledi. Ózin basıp, jaqsı oynay alsa. Komanda az bul jerde top 1 alıwǵa hám shama jetedi, jigitler. VIPte qollawshılar bar ma? Endi Sigma, RS Sigma, tak, sorap otırǵanlar. Házir RS Sigma házirde minusqa ushırap qaldı. Komandalaslar tiri, biraq top 1 alǵan. Atam Islam, brat, Mamet Omoni, PUBG degen da, Mamet Omoni bilemen. Ya, Islam boldı, tanısqanıma quwanıshlıman. Meniki Rigba. Tak. Ну, sóytip aytıp qoysańızlar, info. Jaqsı ǵoy. Bola degen jaqsı, jigitler. Sizge men sizlerdi tanıwım kerek. Shu jerge birewdi qollay almayman. Úyimizde, pragımızda qollap júrgen jigitlerimizdi. Da, kanalımızǵa salıp, óytip, búytip qollaymız, jigitler. Aha, yaqshı. Maqul, ózińiz bilesiz ǵoy, brat, da. Alisher, óytip, o zatlardı men óytip kek saqlamayman ǵoy, Alisher. Óytip ókpelep, tırısıp qalıp, onday zat joq. Bolıwı múmkin, eń jaqın, mınanday, jańaǵıday erkekshilikke jatpaytın bir zatlar qılıp ketse jaqın adam. Ol gezde asıp ketse bir kún kek. Ol tábiyiy ol. Olar umıtıp ketemen. Este saqlamayman. Так, Мирон, Косой, Аза, Шотник. Так, ol jerde jeti kill. Warrich, Enix Reflex, Relax, Shaxa, Warrich ta. Eń qızıǵı, jigitler, usı komandamız full eken. Qızıq jaǵday bolajaq. Big Boy bir ózi qalsa da, oy, zonaǵa kir, Big Boy. Da, degen menen 2 minut waqtı bar eken, a? Da, kill alıp qalajaq, kill. Zonaǵa kirgen yaqshı shıǵar. Big Boy. Big igrokı, bir ózi bolsa hám fayttan qashadı. Yarko igroklar da bar, eki igrok. Abay, Isko. Yarko Always, Aura, Samuray. Da, Aurada bir kill. Da, kórip tursız ǵoy, jigitler. Jigitlerimizden de qalıspaydı. Qız bala igrokımız, 10-igrokı Aura. Da, turnirimizde de ele aktiv boladı, turnirimizge qosıladı. Ótken turnirimiz, jigitler, 13-ten Nil degen qızımız qatnastı. Top 3 aldı. Olar qız bala igrokı, именно основной sostavında qatnastı. Úshinshi orın aldı. Da, призовой fond ol gezde, jigitler, 600 mıń som edi, общий balans. Birinshi orınǵa 350 mıń som aldı. Komandaǵa сразу. Máselen, jigitler, bir úyde bolsın, как bir stroyka, как jumıs islenedi ǵoy sol gezde. Teri tarqamastan, как teri kóyip ketpesin dey me, ne, anday sharshaǵan gezde teri shıǵadı, emociya shıǵadı. Sol quwanıp top bir alǵan waqtında сразу, jigitler, sol kúni, waqıt sozbay, sol kúni summasın berip tasladıq. Birinshi, ekinshi, úshinshi orın. Da, kanalǵa taslamadıq, jigitler. Hesh qanday uyqı bolǵan joq. Именно sol komandalarımız házirde oynap júr topıraqımızda. Birinshi orınǵa 350 mıń som pul berildi, ekinshi orınǵa 150 mıń som, úshinshi orınǵa 100 mıń som pul berildi. Ol birinshi turnirimiz edi, jigitler, 600 mıń som. Ol da aqsha, 600 mıń som pul. Dım tómen emes, biraq birinshi turnirimiz ushın boladı, jigitler. Biraq endigisinde odan kem qoymaymız. Asırıp baramız. Ulıwma túsirmeymiz, jigitler. Skoro turnirde utılamız, jigitler. Bir ózi bolsa qaslaydı. Bunda oyınshı Aura birge bir jaǵday. Al, qız bala igrokımızdı kóreyik, qáne. Úsh komanda. Al, bul jaqta bolsa, jigitler, bir komanda full squad tiri. Bul jaqta bolsa birge bir jaǵdayda. Jigitlerimiz hám de bir qız bala igrokımız bar. Aura, Big Boy. Da, kórip tursız ǵoy, jigitler. Aura ещё minus. Ё-моё, jigitler, kórdińler ǵoy. Oy, Aydos. Sen PUBG'di удалить etipseń, Big Boy. Позор qıldıń ǵoy, позор. Da, bir ózi, jigitler, kórip tursızlar ǵoy. Há, topovıy igroklarımızdıń birin minusqa ushırattı, degen menen full squadqa qarsı Aura. Endi ne istey aladı, jigitler? Davay, qollap otırayıq. Qız bala igroklarımızdıń qollawshıları bar ma? Davay, jigitler, dawıs bári saz ǵo da. Bizde Da, normal qız bala bolmay, jigitler, normal erkek penen igroktı aladı, á. Mına komandanıń bári 13tiń balaları. 13tiń balaları bolsa, tegińizdi birdey qılıńlar. Jigitler, házirde UC skidka bola turıptı. Вообще так, eń arzan skidka jazıp kórińler, jigitler, именно alıńlar. Да, kosoy nok, jigitler, bul jerde kosoy. Oy, aura, qız bala igrokımız, jigitler. Kórip turıpsızlar ǵoy, qanday dvijenie. Да, именно házir лишний zattı qoyıp turamız. Auranıń oyınına qaytamız, jigitler. Bir minus qılıp jiberse, oy. Ay, zona, davay, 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 jan ketti, jan ketti, jan ketti. Davay, júgir. Да, ana jerge sál tómenirek otır, boldı. Молодец. Да, men túsindim. Ózim aytıp otıramın. Kettik. Да, ekinshi nok. Да, ещё, именно ещё kosoy nok bolıp atır, jigitler, bul jerde. Aura, jigitler, qız bala igrokımız. Duet qılıp alıptı da. Duet qılıw kerek, jigitler. Qız bala igrokımız bir skvadtı qıynap atırıptı. Aytıp atırman ǵoy, jigitler, erkek bala, jigitlerimiz aytpasańız da boladı. Qız bala igroklarımızdıń ózi qanshelli qutırıp atırıptı, jigitler. Именно formaǵa kirip boldı, basta qanshelli oyınları kelispeytin edi, ashılmaytın edi. Degen menen toqtatpadı. Именно usı Aura degen igrokımız qanshelli minus bolsa hám oyın toqtatpadı. Qanshelli qızlarımız bar, Nala, Fari, Nino. Ay, shutnik. Да, nok. Да, jigitler, kórdińler ǵoy. Ańsatlıqsha berip qoyǵan joq. 4ke 1 ǵoy, jigitler, bul. Ya, yaq, jigitler, maynsetse ótkizbedim ele. Skoro ótkizemen. Azǵana shamalap qaldı. Да, azǵana qaldı, jigitler, monetizaciyaǵa. Ay, Aura. Qız bala kelip qalamız, jigitler. Kórdińler ǵoy. Qıynap tasladı. Á, 13 5, 13 pa? Да, degen menen, jigitler, 13 5, 13 dep aytqan menen, házir meni qarap otqanlar meni jilli dep aytatın shıǵar, jigitler. Sonıń ushın teklerińizdi birdey qılıń. Да, qarsılas komanda bar, 13 Aura, да, bul jaqta birew, ana jaqta Shotnik penen Miron bar eken. Bári 13 dep men ayta almayman ǵoy, jigitler. Teklerińizdi birdey qılmasańızlar. Aldında turǵanın qarań, jigitler. KR tur anań aldında, anań aldında Excel tur, anań aldında UP tur, Eagle tur. Ol da bir komandanıń tegi ǵoy. Jigitler, bul jerde 13 komandasınan desem de boladı. Sebebi qalǵan tegi чужой. Basqa tek. 12 kill menen 13 komandasınan top 1, jigitler. 12 kill esabı menen. Kosoydan tórtew, Azadan tórtew, Shotnikten ekew, Mironnan ekew. Al, bizde, jigitler, házirgi oyınımızdıń zvezdası dep ayta alaman. Aura aqırǵına shekem gúrese aldı. Topqa ilip berdi, jigitler. Topqa ilip berdi komandalasların. 12 kill bularda. Jaman emes, birinshi orın killar sanı teń. Samuray, Hanzo, Aura, Sila. Qız bala igrogımız, kórdińler, jigitler, qansha reakciyalar bar. Paynet, Xalqabad, monetizaciyadan ótkezetin bolsam, 500 mıń ótkizeseń. Oy, bu. Nege 500 mıńǵa? Srazı ótkizip alam ózim. Birewden, hesh kimnen járdem soraǵan joqpan ǵoy. 500 mıńdı maǵan ber, maǵan 200 mıń-aq bere ǵoy, men saǵan ótkizip beremen monetizaciyadan. Sálem, Ridba aǵa. Jaqsı, qalaysızlar, jigitler, amansızlar ma? Bárshege assalawma áleykum. Endi házir ashıladı. Degen menen nátiyjeni tanıstırıp shıǵayın, jigitler. Qaysı komanda qayerde alıp qoyǵanın kóreyik. Bizde úshinshi orında, jigitler, VIP. Big Boy, jigitler, qalay minusqa ushıraǵanın kórdińler. 5 kill esabı menen. Crazy 1, Miranbek 0, Panda 0. Komanda esabında 6 kill menen. VIP úshinshi orında, jigitler. Da, kelip, kelip, usı jerge deyin maqset emes, VIP. Enix, Reflex, Freda, Relax, Shexa, Warrishkak 1 kill, komanda esabında besinshi orında RK komandası igroklar, jigitler, Abay, Rinat, Iskon. Da, jáne bir márte eskertemen, jigitler. Seksualnıy nik bolsa, jigitler, bayqamay qaldım, házir Degen menen kek qılaman. Tórt kill esaplaman besinshi orında, jigitler. No, altınshı orında, jigitler, bes kill, jetinshi orında jeti, eki kill, segizinshi orında altı kill, toǵızınshı orında eki kill, 10-ınshı orında VG komandası igrokları, bes kill, 11-inshi orında Egze qalıp ketipti ǵoy, 15te, 11de Egze. Da. Oyındı taslap jiberdińler, jigitler, Egze. Da, túsinisiw joq, asıqpay oynańlar. Tak. Bes kill da. 12-orında CG. 11 kill. Fury, Devil, Dan, Dracula, Kowalski. ERK bizde 13-orında qalıp ketipti ǵoy, ERK da. Aynazar, Hirosima, Ziko, Safari, bir kill. Da, ERK jáne bir komandası. KK, tórt kill. Da, 15-orında 515 igrokları. Bir kill. 515, aktiv bolıńlar, jigitler. Taza komanda biz ushın, bir kill. 16-orında, 17-orında tórt kill, 18-orında úsh kill, 19-orında, jigitlerimiz, nol. 20-orında KXZ, bizde taza komanda. Eki kill. 21-orında bolsa eki kill, 22-orında bir kill. 23-orında. Da, Gonzo, ne istep júrsiń 23te? Bir kill. VCF 24. Da, VCF ta oyın taslap jiberipti, jigitler. Nol kill, 25-orında, jigitlerimiz, eki kill. Al birinshi orında bolsa 13 igrokları. 12 kill bolsa menen. Da, hello, Abdu. Assalawma áleykum, Abdu, brat. Jaqsı, Elnar Musik. Wa áleykum assalam. Da, Livinxo bar. Aha, boldı, Mersek, túsindim seni. Давай, jigitler, qollap otırayıq. Bul jerde Upus, tak, Samuray eń kóp kill qıla alǵan igrok. Júdá, jeti kill. Eń kóp, именно usı matchta, jigitler. 13 Miron eń jaqsı igrok. Da, 13 Miron eń aqırǵı killdi alıp, toptı alıp bere aldı. Da, bul jerde degen menen qız bala igrokımız edi. Ekinshi orında qalıp ketken. Bir ózi qalıp ketti, bir squad, bir full squadqa qarsı. Degen menen ózin kórsete aldı. Давай, jigitler. Qollap otırayıq, qollap otırayıq, jigitler, igroklarımızdı. Xurshid, áwmet, Qaraqalpaq sila. Da, raxmet. Qaraqalpaq sila, jigitler. Xurshid, bul qarapayım Qareken igrokı. Gonza negizi niki, jigitler. Xurshid, da, Qaraqalpaq sila. Da, donat oqılar, jigitler. Bayqamay qalaman. Úlgere alǵansha qarayman, jigitler. Точно 200 ma? Da, 200. Ózimdikini ótkizip alayın birinshi. Taǵı ala kele bermeń. Ne, bizlerdi kórsetpediń? Abdumurat Pirimbetov. Ótkizip beresiń ba? Точно. Ózimdikini ótkizip alayın. Именно maǵan jazıp qoy ma, Telegramıma. Qoldan keletin zat ol zat. Jigitler. Qoldan keletin zat. Brat, go tez, da? Go, jigitler. Давай, 110 layk. Сразу qılıp jibereyik, jigitler. Qolımızdan keledi. Давай, 110 layk. Keyingi oyınǵa. Ya? Jigitler, давай, 110 layk. Easy. Давай, keyingi oyınǵa. Давай, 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 jigitler. Qaraqalpaq sila. Ekinshi kartanı basayıq. Da, давай. Qollap jibereyik, jigitler, igroklarımızdı. 110 layk qılıp jibereyik, jigitler. Qolımızdan keledi ǵoy. Kettik, basamız. Da, óz úlesimizdi qosamız, jigitler, jaqınlarımızǵa aytamız. Usı jerdemiz ǵoy. Kettik, 110 layk, jigitler. Рыба как? Jaqsı. Qalay, amansań ba? Ceza, amansań ba? Barsań ba, Ceza? Barsań ba? Qaraqalpaq sila, go. Ya, ashıp. Jigitler, davay, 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 dep 110 layk. Kettik, kettik, go! Eksklyuziv. Tak, jigitler. Davay, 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 muz salıp qaytarıń. Muz, muz. Ha, muzıka ma, jigitler? Boldı, bildim ǵoy. Tak. 110 layk bolmaptı ǵoy, jigitler. Da, dawısın qaytarıń. Da, men telefonda sóylep otırman. Da, ilaj bolǵanda basar edim. Bilemen, jigitler, bilemen, ilaj bolǵanda basatıńızdı. Davay, qollap jibereyik. Bilemen ǵoy. Baspaǵanlar bar ǵoy, solardan sorap atırman ǵoy. Jigitler, kettik. Men solardan sorap atırman ǵoy. Tak, jigitler, kettik, 110 layk, segiz layk qaldı, jigitler, kettik, qızıq boladı, jigitler. Da, aqırı qabıllamadıń ǵoy, Uchiha Itachi, da, qabıllayman házir. Druzyań bárin tazalayman, waqtım bolıp atırǵan joq, jigitler, túsinińler meni. Da, 2000 ǵa az qaldıq, jigitler. Sizlerdiń arqańızda bári birgemiz ǵoy. Da, ID parol usı jerge taslanadı, jigitler. Momento mori, olay zattı qılma, olay bolmaydı, jigitler. Banlap ketemiz, bolmaydı, jigitler. 100 boldı ǵoy. Ya, 110, jigitler. Kettik, kettik. Qollarımızdan keledi, waqıt sozbaymız, ya, jigitler. Tezirek podderjkada bolsaq, podderjkada bolsaq, jigitler, tez-tezden qılamız. Waqıttı jibermeyik. Mına, men de, jigitler, qızıǵıp otırman. Brat, bolshań da, bola ma, jigitler? Qanday keldi oynaysız? Kompyuterde qılaman, jigitler, strim. Kettik, kettik, kettik. ID parol tur ǵoy mende, jigitler. Oy. Da, kettik, jigitler. Da, hár kim óziniń úlesin qosıńlar, jigitler. Erteń ósemiz bizler de. Sizlerdiń prakıńız ǵoy, jigitler, barlıǵı. Birge bolsaq, до конца baramız, jigitler. Da, kelip, jigitler, usı jerde oynay beresizler. Da, búgin sizler qollaysız, erteń sizlerdi qollaydı, jigitler, amas. Nol bar, start. Так, 22. Da, jigitler, уже tayın, mende tayın turıptı, jigitler. Waqıtqa isenbeymiz. 1 minutta tolıp qaladı, jigitler. 2 minutta emes, 1 minutta. Так, tayın tursańızlar boldı. YouTubeqa birinshi taslanadı, bilesizler, fishka sol, eń jaqsı fishka, и Telegramda sál keyinirek taslanadı. Go, jigitler, eki ǵana layk qaldı. Axaxa, da. Jigitler, kettik. Xaxa dep, medved óltirip tursın sen de. Так, jigitler, kettik, 110 layk. Da, men de startta tayın turıppan, jigitler. Так, basıp jiberem. Waqtında keldiń ǵoy da, Ramazan Quwanıshbaev. Da, waqtında keldiń. Kettik, bir layk, jigitler. Oy, ma. Oy. Waqtında taslayman, jigitler. Waqtında taslap taslayman ǵoy men. Ya, jigitler, kettik, kettik, kettik. Basıńlar layk, kettik. Bas salındı, jigitler, tas salındı, ID parol. Kiremiz. Qap qoymań, jigitler, kettik. Уже ketti. Уже, jigitler. 41. Ba, basıńlar, jigitler. Kettik. Ózimizdiń prag ǵoy, jigitler. Ózimizdiń qaraqalpaqtıń, jigitler, jigitler ǵoy bári. Ózimizdiń prag ǵoy, jigitler, qaraqalpaqsha prag. Da, basıńlar, da, basıńlar, jigitler, kettik. Так, jigitler, уже baslanıwǵa jaqınbız. Oy, 13:37, Bek. Veb kameraǵa поддержка, Qaraqalpaq sila. От души. Jigitler, veb kameraǵa поддержка da. Da, meni, jigitler, живой, как mınanday strim aldında kórgińiz, так, kórgińiz kelip tur ma, jigitler? Da, oǵan da tayınman. Da, men ózimshe maqsetim bar, jigitler. 10 000 aǵayin bolsaq, 10 000 aǵayin bolsaq, qosaman degen. Da, ózińiz aktiv bolsańızlar, jigitler, так, qosaman. Bári zatqa tayın turman ǵoy, jigitler. Assalawma áleykum, brat. Qalaysız? Amansız ba? Jaqsı, Aybat Nasirov. Wa áleykum assalam. Jigitler, endi kelip atqan bárshege assalawma áleykum. Qaraqalpaq sala, da, Qaraqalpaq sala, jigitler. 100 rubl, 100 rubl ma? Wa, menimshe, házirgi shama menen, jigitler, что за, bir 14,5 mıń sonday bolıp qaladı. Da, bilmeymen men sayın da. Abdusalam Kik bizlerdiń igrok kirejaq edi, brat. Da, 97 igrok bolıp qaldı, sál erterek aytıwım kerek edi. XS Relax. Brat, Strangerdi qospaytın boldıń ba lobbiǵa? Kim o Stranger? Stranger nege ózimniń, ózim bratishkim ǵoy. Óytip, как Jasur Ashirov az, серьёзно, Qaraqalpaq sala dep ótirikke ne qılıp, hár kimdi, hár kimniń atınan neǵa berme. Kóp zat bilseń ózińe zıyan. Hár kimdi sorap boldıń ǵoy sen. Da, brat, basıńlar layk, jigitler, kettik, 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 da. ID da, jigitler barlıǵı da sonda, da, hámme alam basıp, da, jigitler. Da, aman saw, jaqsı, tazarek, da. Barlıq chattı oqıppan, jigitler. Jasur Ashirov, лишний zatlardı soray berme. Soray ber, degen menen ózleri kelip sorasın. Da, ózleri kelip sorasın. Ózleri kelip soray bersin, Nadusha. Da, birewine juwap berdim, yaqshı dedim, ekewine juwap berdim, yaqshı dedim. Так. Так. Hámmeniń atınan sorap. Bizde úshinshi noqat. Hesh kimge kek qılmadım. Именно bizlerdiń pragımızda erkekshe, как óziniń nesine juwap bere alatın, достойный komandalar, именно qaraqalpaqtıń, именно нормальный, нормальный kibersporttı kóteremen deytindey komandalar, именно bizlerdiń pragımızda. Eń aldı komandalar именно bizdiń pragta, jigitler. Ol, oǵan juwap. Da, jigitler, вообще bomba qılıp turnir boladı ele. Az ǵana qalıp tur ǵoy. Tayarlana berińler, именно bizlerdiń pragımızda, jigitler. Aktiv bolǵanlarǵa именно pragımızda, qaraqalpaq, usı, именно usı bolıp atqan pragımızda, jigitler, kúndelikli aktiv bolıp júrgen igroklarımızǵa jeńillikler bar. Qatnaspay júrgen komandalar ózlerinen kórsin. Da, turnirde, jigitler, slot platnıy boladı, degen menen bir igrok má dep berip jiberetindey pul boladı. Qızıqlı ótiw kerek, bir. Eki. Yusla. Qáleseńizler, Yusla boladı, jigitler. Brat, neshinshi oyın? Ekinshi oyın, jigitler. Farisala da, Farisala. Hámmege sálem, strimge úmit. Wa, qızlar sıyla. Da, ózi qızlar sıyla dep keledi. Edi ǵo sol. Brat, jaqsı igroklar edi ǵo sol. I bizlerdiń pragımızda igrok degen tıǵalıp atırıptı, Jasıy Ashirov. Kimdi sorap atırsıń? Qaysısı jaqsı edi? Hesh qaysısı jaqsı emes edi ketken igroklardıń. Bir orında toqtap qaldı ma, значит, ol boldı, qaldı. Именно pragımızda bir-eki kún oynamay qalsańlar boldı. Basqa igroklar ozıp ketedi, jigitler. Qalıp qoyasızlar. Aktiv oǵada joqarı, jigitlerimiz toqtamay atırıptı. Да, уровень как местиńiz boyınsha. Sál bolsa hám tómenleydi degenim ǵoy. Qay waqıtta aktiv bolsańızlar hám umıt bolmaydı, jigitler. Neshinshi oyın? Házirde, jigitler, ekinshi oyın. Так, házir. Так, ze. Qay jerde igroklarımız? Yo, nima qilay ketip qalǵan? Kimde fight? Mına ortanı alıp kóreyik, qáne, VG bul jerde. Kórinip atırıptı bizge Var Smoker. Bul Samuray, Eagle, Hanzo. Mında bir tema Panther jigitler. Вечно jigitler, tema Panther bir-birine toqtasıp keledi. Да, qızlar sıyla dep atqan Farid usı jerde. Degen menen Ziyaza nok. Nok jaǵdayında jigitler. Sappi de bar bul jerde. Да, Shorta da bar. Shoxa. Abdu, brat, biziń komanda kirmedi, kirdi. Jaga. Biziń de komanda ǵoy. Bizdiki ne bermeyseń? I Shoxa. Fari, Ceza. Ronin, Viruses Gaming. Да, turnirde onsha nátiyje degen menen hárekette Viruses qulaq qılıp júrgenler qospa, да, onday qıla almaymız. Nurjan, onday adam ayıra almaymız. I olar ózleri de kórsin. Kóbeyte berdi ma, значит, bul ózleriniń abırayı ózleri ketedi, Nurjan. Itibar berme. Qulaq qılsa barıp otvet qılıń. Biraq birinshi baslamań, jigitler, ilajı bolsa. Bul jerde Shoxa, Ceza, Fari, qız bala igrokımız, jigitler, qalay dvijeniya kóresizler házir. Bul da jaqsı igrokımızdıń biri. Igroklarımızdıń. Bizde bir qansha jigitler top igroklar bar. Kúni-kúnge kúsheyip atırmız. Enix taza komanda bizde. Victor, Mars, Energy, Captain, Ins, Zeus. Давай. Так, Zeus qalay? Jaqsı jayǵastıń ǵoy. Oyın kórsetpeyseń be, Zeus? Oyınshı 37, jigitler, bizlerde full back, Beka, Koko, да, Koko minus, jigitler. Házirde komandaslar járdem bere almaydı. Konor bar bizde. Bek bar, Beka MVP. Mında sızǵan bolıp otır ǵoy. Minus bir. Konor. GTA Minecraft kórip jiber, az kóremiz, jigitler. 21 komanda, 70 игрок. Zeus. Bir ózi Enix komandası menen birge oyın degen menen bir ózi, jigitler. Ábdi, RK-nı kórsetip jiberse, házir kóremiz, Islam Suleyman. Daniyar, Mineryam, GTA Minecraft, aha, kóremiz, jigitler. Házir kóremiz. Enix refleks, 17 игрок, но. Olarda xaos bolsa kerek. Mına 17 игрокlar házirde. Jáne birew azayıwǵa jaqın. Beka nok. Qalay onı turǵıza aladı? Zeustı ala alsa ǵana. Faytta jeńe alsa ǵana. Endi 17 jigitler, átteń. Bul jaqta VG, Temov, Xanter, Xanzo ǵana qaldı. Minus bul jerde de. Chaza, janıń temir eken ǵoy seniń. Tiriseń ǵoy. Da, qoldan kelse, jigitler. Bizde de fayt bolıp atqan jerlerdi kórsetemiz. Awısıp atsaq, davay kórsetiń deymiz, jigitler. Da. RK. Bizde RK bolıp emes, Rinat, Quralbay, Abay. Bushido, ya? FBR. KHS. Zvonok kelip qaldı ma? Da. Solay boladı, zvonok kelip qalsa уже. Solay shıǵarıp jiberedi. Eger mobilde kirseńizler, kóp waqıtta solay. Kóbinese. Crazy. Ey, aldına at. Memento mori. Mına bizde taza komanda ǵoy. Ё-моё. Motherfucker. Qattı angliyskiy úyrenip qoyǵan ǵoy. 12 201 игрокları. 515. Kowalskiy. Davay, jigitler, qollap otıramız. Sayaza. Mında, jigitler, bul Ózbekstan buyuk davlat degen jer ǵoy. Interneti solay. Fari, Sayaza, Kowalskiy. Bunda jaqsı jaylasıptı. Ya, Shoxa ketip qalıwı múmkin. Da, sen mına jaqta eki kill alaman dep óziń kill bolıp ketiwiń múmkin. Mersi. Sayaza. Temov, Xanter, Siroka. Content Maker bizge belgili, qaraqalpaqtan. Da, ele aldıǵa alıp shıǵaman deytindey jigitlerimizdiń biri. Boldı, Ceza. Boldı, óziń bas. E, art jaǵında bir skvad bar. Full. Al. RK Úmit, top bir kórsetemiz da, jigitler, RK bolıp ese qara. Kúnde top bir qılmasa ketpeytin komanda edi ǵoy. Jigitler, al. Da, qollawshılar bar RK-nıń. RK bolıp es. 2337 taza-lovakay, брат, Telegramnan taslap keteyin. 100 pingnen túspeydi ǵoy mende. 30 alamday qalǵanda 90ǵa túsedi. Bekzat, bilmeymen. Ol seniń svyazińnen shıǵar. Qay jerde jayǵalasqanıńa qaraydı. Qaydam endi? 15 komanda 53 игрок. Da, qızıq bolayın dep turıptı. Men ayta alaman, qızıq boladı. 515 igrokları. Ну, Дензел, Скилл. Ну да, Момента Море минус. Так, MG, лучик. Давай, так, сюда. Mında ARK. Uuu, qasında komanda bar. Abay, bul jer shıǵatı edi. Так, jigitler, shaqa. Bizde. Mına ol jaqta 777, Raid, Rus, Pokemon bizde aldın kórmegen taza igroklar. Так. Evil Nautilon bizde, FVR. NKS Vibe, taza komanda, jigitler. Да, hár jaqtan dúzilgen komanda igrokları. Házirde bir komanda. Rus, NKS Quick toqtasıwda degen menen FVR. Baxa komandalar jetip keldi. Rus, da, ámelge. Rotaciya ámelge asırıp mashinasına otırıp alsa boladı. Da, bayqamadı. 3-ke 1 jaǵday bul jer. Da, komandalaslar вообще далеко. Basqa jaqta. Давай, jigitler. Yana Medved, FBR. Banda, NKS Quick, Rus bul jerde. Bir ózi qalǵan. Toǵız komanda, 28 igrok. Так, bizde Shirovich. Hamid hám Salam. 515, Egze. Da, Quick, jigitler jaqsı, zashma. Toǵız komanda. Jigitlerimiz jaqsı jerler salǵan. Yarka igrokları. Da, adaspasam, jigitler, sonda Yarkadan eki komanda bar bizde. Bir komandası Aynazar, Hirosima, Zikko, Safarida qollawshılar bar, jigitler. Top 1 kóriwimizge boladı. RZda toǵız komanda, 28 igrok bizde. Yana Medved. Evil Nautilon igroka. Bunda kórdi. Ha? Uy. Ózi qanday zajim kórdińler. Degen menen. Igroklar, ayırım igroklar basqa jaqta. Banda, FBR. Fireblood Ranger edi, adaspasam, jigitler, tolıq atı. 12201. Jigitler, teklerińizdi 12201 dep qoyıń, men сразу tawıp bereyin, aw. Qalay ol joq komandanı soray beresizler. Zamira Elibaeva. Da, jigitler, qollap umıtıp ketken, aytıp qoyayın. Bizdi faytqa kirip atqan waqıtta usınday ház etip faytqa kirisip, close fight, da, ближний, дальний, cover, bárin kórsetip atırǵan waqtımızda, jigitler. Hár túrli sońshılar boladı, bilesizler. Qollamay, umıtıp ketken bolsańızlar, esletip qoyayın, qollamay atqanlar da обязательно bunday situaciya boladı. Sizler faytqa kirsek, как pragımızdı úlgerip, faytqa kirsińler degen menen, jigitler, usınday waqıtta mamańız jumsap qaladı ǵoy, jigitler. Da, kayf ǵoy, ya. Da, jigitler, sonday sluchaylar bolmaw ushın qollap otıramız. Da, mamańızdı qorqatınıńız ushın emes. Da, bul da bir prichina, bul da bir sebep degen menen, mamańızdı húrmet etetinler bar ǵoy, jigitler. Da, jumsap qalǵan, ay, mamam dep. Da, Quick, sen atqan Quickimiz nok. Ciyaza kelipti ǵoy, Team of Hunters, Farida, Shoqa da bar. Da, jaqsı tandem bulardan, jigitler. 10 kill. Usaq minut házirde. Kayf, jigitler. Xomshik. Ne istep júr? Ya, bular da full sostav, jigitler. Qızıqlanıp turıptı. Aqırǵı náwbetler. Mına komandalasların kútiwde. Davay, keliń dep, e? Túsinisip, qalay ortadan ayırıp kirip keliwde. Egzerokları. Shoxa. Da, minus. Minus emes, Farid qutqarıp почти. Сразу juwap bere aldı. Farid jat. Ya. Shirovich, Ersa, Sigma da bizdi sorap atırǵan joqlarımız. Al bul jerde qaydan ketip qaldı? Da, Cezar, Shoxa. 2-2, jigitler. Taǵı basqa komandalar aralasıp qalsa, zayday boladı. Yarsı Sigma, Sezonok, Shoxa. Da, MG Nopshik basqa jaqtan, jigitler. Arttan kelip qaldı MG Nopshik. Da, почти minus. MG Nopshik, jigitler, bul jerde 17-komandaǵa járdem berip jiberedi. Usı jerde YouTube qansha tóleydi, brat? Ele tólemeydi YouTube. Ele bar. Degen menen monetizaciya ushın jigitler shártlerdiń bárin почти orınlap boldı. Asıp ketse bir hápte qaldı. Tak, banda, FBR, Fire Blood Ranger da, adaspasam. Eń qıyın atlardı qoyıp alasızlar. Даже ózińiz de umıtıp qalǵan shıǵarsızlar atın. Da, RK, zonaǵa kiriw kerek qoy, RK. Zona sırtına alıp qoydıq qoy, segiz kill. Safari. Nopshik. Da, Xomshik. Da, bul jerde Shoxa menen Serza. Ekewi jaqsıdan bolıp atır, bir-birin túsinip atır. Da, ortada jaqsı. Поддержка da berip turıp edi, Fari degen qız bala igrogımız. Oy, Nopshik. Jáne jolların tosıwda igroklarımızdıń. Egiz Alfada. Alfa qayda? Usı jaqtan turıp, bul jaqta igrogımızdı qıla aldı ma? Anda full turǵıza aladı, Shoxa. Da, bizge kórinip turǵan jigitler, ol igroklarımızǵa kórinbeydi. Bizler sebebi наблюдатель. Adamnıń arasında igroklarımız bizge kórinip turǵanı. Da, 1000 podpischiki de 4000 saat jıynaw kerek. Jigitler, 4000 saat jıynaw kerek. RK ne qaldı? RK bar, jigitler, bizde. Donatlardı oqıp jiberse boladı. Da, oqıp jiberemiz, jigitler. Dusha. Da, bizde bir qansha jigitler donatlı otqanlar bar. Ё-моё. Ya, men именно donatlardı bayqamay qalaman, jigitler. Donattı oqıp jiber aldınǵa. Boldı. 13:37 Bekada, 13:37 igroklardan donatlar múmkin emes kelip atırıptı, jigitler. Qollawlar kóp. Da, ещё ózine mas, aktiv jigitlerimiz. 13:37. Taza logo qoy, brat, Telegramdı taslap qoydım. Boldı. 13:37 igrokları, taza logo. Boldı. Da, jigitler. Qollawlarıńız ushın raxmet. И Tak, jigitler. Donatılıp otırıptı. Raxmet dep aytamız. Xorshidtan. Áwmet, Qaraqalpaq sela. Da, áwmet, Qaraqalpaq sela. Xorshid Guanza bul qarapayım qarekeń. Igroklar atınan qollawlar. Mına bul jerde 515 igroklar fayt kórsetip atırıptı. Web kameraǵa поддержка. Qaraqalpaq sela. Da, raxmet, jigitler. Web kameraǵa поддержка edi ba. Da, meni живой kórgisi kelip turǵanlar kópshilik negizi, degen menen, jigitler. Men de asıǵıp turman, degen menen, jigitler. Házirden baslap jaqsı nátiyje kórseteyik. Ele biz qızıqlap turǵan joqpız ǵoy negizi, ya. Strimge áwmet, Qaraqalpaq sela. Jáne jigitler, 13:37 igroklarınan Bekten именно. Strimge áwmet, Qaraqalpaq sela. Raxmet. O, donatlar ushın, jigitler. Raxmet. И bul ózimizdiń turnir ushın, jigitler, jumsaladı, Quda qálese. Bomba turniri boladı. Qatnaspaǵanlar ózinen kórsin, именно turnirdiń balansı, jigitler. Kóp. qoyamız aldınǵıǵa qaraǵanda. Ósiw boladı. Sebebi, jigitler, bizde Qaraqalpaqstan kibersportı. Donat qalay isleymiz, brat? Qaydam endi, PUBG Mobile. Qay mániste sorap atırsıń? Qoldan kelgenshe járdem beremen. Qaysısı bolsa da. Da, Yarka игрокlar, jigitler. Shaka. Yarka, jigitler, házirde full top 1, top 1, davay kútemiz dep qollawshılar bar edi oyın basınan. Da, toqtaǵan joq. Yarka igrokları. Da, kórip qoydı. Da, minus. Ziko edi bul. Hirosima, Aynazar. Da, Hirosima komanda kapitanında kill joq. Degen menen, bul komanda kapitanı edi. Komanda kapitansız, jigitler, múmkin emes. Ayırım waqıtları. Kóp emes. 10 kill. Da, oyın ashılıp otırıptı ǵoy, jigitler, Yarkanı. Hirosima, Egze, jigitler. 4-ke 3. Da, qızıq jaǵday bolıp tur. Tak, bılay yapayıq. Guero, Xomshik, Alfa. Da, kúshler teń, jigitler. Sebebi Yarkada da eki nog eken, jigitler. 2-ge 2 jaǵday, 2-ge 3 degen, jigitler. Sebebi eki nog bar Yarkada. Da, Ziko qalay qılıw kerek, qalay biledi ózi. Da, nog. Endi kúshli teńlesti, jigitler. Xomshik. Aynazar turǵızıldı, háreket. Ziko. Da, bul jaǵday Guero, Xomshik. 2-ge 1. Da, qarap beriw kerek. Zikoǵa. Поддержка kerek. Nog, ekinshi nog. Da, Aynazar edi, поддержка berdi. Ziko, nog. Átteń, qıynaldı Guero, sebebi, jigitler, qıynap tasladı Zikonı. Da, Egze, Guero. Da, jigitler, Yarka top. Jigitler, bilesizler, Egze igrokları ańsatlıqsha toptı berip qoyatın komanda emes. Bizlerdiń top komandalarımızdan biri. Degen menen, Yarka házir bul jerde, jigitler, qattı tresti kórdińler. Yarka báribir de top oynay alıp kete aldı. Tak, oyın ashılıp turıp edi Yarkanıń. Qollawshıları bar edi. Da, PUBG Mobile kanalı ushın donat isleyjaqpan. Donat Alert и basqa da saytlar bar. YouTube'da izleseń, háreket etseń, shıǵadı. Da, háreket etseń boladı. Donat Alerts bar. И Ózbekstandiki, shın Ózbekstandaǵılar donat qılsın deseńizler, Apelsin de bar, именно donat, jigitler. Endi qaysı karta, jigitler? Endi, jigitler. Erangel kartası bizde. Oynaymız ba? Желание bar ma, jigitler? Tak, bizde Aynazar, Hirosima, Ziko, Safari. Yarka igroklarınan top 1 dep edi. Da, qaydan biledi, a? Rastan da top kórip kettik qoy Yarkada. Da, birinshi oyınımızda, jigitler, 10 igroklarına 12 kill kórip, top kórip edik. Házirde Yarka igrokları top 1 ekinshi oyınımızda 14 kill esabı menen. Yarka Always. Aldımızda, aldınǵı birinshi oyında 13 esport. Tak, házirde ekinshi orında Egze igrokları. Da, jaqsı tres aldı Yarka igrokları menen. Egze igrokları, aqırǵı turnirimizden birinshi turnirimizde, jigitler. Tak, Egze top 2 turnirimizde, jigitler, top ekinshi orın alǵan komanda edi. Birinshi orında Kings Power, ekinshi orında Egze, úshinshi orında 10 igrokları. Uyqı ashılmay atır. Ne uyqı, mańlayım? Da, bul jerde Livinho bir kill, Alfa úsh kill, Xomshik bir kill, Uero bir kill, da, komanda esabında, jigitler, altı kill. Al úshinshi orında Reflex, Relax, Abdusalam, YouTube Shaxa, tak, 13 kill. Top 3te komandalarımız. Mına bizde taza komanda, taza igroklar. Abdusalam da sál tanıs, basqalar taza igrok jigitler bizge. Al, tórtinshi orında 515 igrokları. Так, Nubshikten bes kill. Al, komanda esabında jigitler altı kill, Moment Onlyden birew. Так, besinshi orında jigitlerimiz taza komanda, вообще, так, bizde tanıs emes, eki kill komanda esabında. Al, altınshı orında Team of Hunters. Shoxa da bar, Narkotik Team. Так, komanda esabında bulardan altınshı orında komandalarımız 13 kill. Jetinshi orında eki kill, segizinshi orında jigitlerimiz 13 komandası igrokları. Altı kill aldın oyında jigitler. Top eki. И birinshi orında jáne 13 komandasın kórip edik. Auranı kórdińler ǵoy, aldın oyında qalay qıynap taslaǵan jigitler. Toǵızınshı orında altı kill, 10-orında 95 klan igrokları, tórt kill klan igrokları, úsh kill sámen 10-orında, 11-orında ERK jáne bir komandası, altı kill. Házirde birinshi orında hám ERK komandası aktiv. Da, ulıwma oyın qaldırmaydı. Sebebi ósiw bar, túsinik bar, prakka degen, turnirǵa degen. Toqtap qalǵısı kelmeydi. Зато tártip bar jerde. Sonday bar jerde, tártip bar jerde jigitler ósiw boladı. Bunda birde bir oyın toqtatpaydı. Так, Bro komandası 12-orında bes kill, 13-orında KHZ nol, 14-orında jigitlerimiz úsh, da, tórt kill, 15-orında nol, 16-orında nol, 17-orında jigitlerimiz NX bir kill, 18-orında 7M, full da, házirde. 17, 7M. Da, aktiv házirde. Aktiv bolıp baslap atırıptı, 7M, 18-orında, 19-orında nol, 20-orında VG, как war, eki kill, 21-orında 1337 full, eki kill. VCF ta 22-orında qalıp ketken. 21de 1337 qalıp ketken. Eki kill. 23-orında nol, 24-orında 13 igrokları. Top один kórip edik aldınǵı oyınımızda 24-orında qalıp ketken házirde. CG. Ne istep júrsiz, CG? Kirmeńler, iltimas, CG sizlerden. ERK 14 kill sámen, birinshi orında jigitler házirde. NX igrokı Reflex, eń kóp kill qıla alǵan igrok. Altı kill. Házirgi oyınımız ushın. RX, RS Sigma, eń jaqsı igrok. Так, keyingi oyınǵa taymız ba, jigitler? Давай 155 layk qılıp jibereyik, qáne, jigitler. Keyingi oyınǵa, ya. Так. Давай, jigitler, 155 layk. Kettik. Da, jigitler, tayın turmız ǵoy. Молодец, брат, aldınǵıdan adam kórip atır ǵoy. Aldan kóp kórip atır ǵoy, da. Basqa jazıpsań, men oqıwǵa qıynalıp qaldım ǵoy. Da, kóp kórip atır, jigitler. Okay. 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 Aw, aw, aw. Ha, jigitler, boldıq pa? Neshege qarap atırman, jigitler? Ha, 155 layk, davay, qılıp jibereyik. Onda mende желание degen urıp tur ǵoy, jigitler. Kettik, ha, prag qılamız, jigitler. Endi дальше. Kettik, ha, 155 layk, jigitler, сразу. Go, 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 go. Dawıs joq, qalay dawıs joq ol? Dawıs bári saz ǵoy, jigitler. Ha, так. Toqtawsız donat kelip atır ǵoy, 13-37 ruxlarına. Jigitler, veb kamera menen strimlar qıl, biz поддержкада bolamız. Qaraqalpaqsha live. Da, jigitler. Qılamız. Ha, veb kamera menen, jigitler. Ha, kórgisi kelip turǵanlar barshılıq eken. Bizde. Da, jigitler, veb kameraǵa именно men de tayınman. Ha, barlıq zat bar. Ha, поддержкада bolsańızlar, jigitler, от души quwanıshlıman. Da, ózimizdiń qaraqalpaq vlogları ǵoy, jigitler, barlıǵı. Qalay qılmasqa eken? Ay. Da, qoyıp turman. Da, hesh kim baslamaydı, jigitler. Ha, даже kikte boladı házir bári. Jigitler, davay 155 layk. 10 dana layk qoy, jigitler. Kettik, kettik, kettik. Go, start, ey, сразу, jigitler, tolsa baslanıp ketedi bul ǵana. Ket, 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 ket. 10 layk ǵana. Yaqshı, 5 layk, jigitler, 150de baslap jiberemiz. Отвечаю. Jigitler, kettik. 150 layk, ya, сразу keyingi oyın. Waqıt sozdırmay-aq qoyayıq. Mınday. Kettik, kettik, ana, jigitler, keyingi oyın. Kettik, eki layk. Da, jigitler, úlgeriw oǵada qıyın házir. Da. Úsh, как. Má, jigitler, ID parol tasladım. Tezletemiz, ya? Tezletemiz. Tezletemiz, tezletemiz, jigitler. Hámme. Yaq. Miyrim, olay bolmaydı, onday qılıp atqan joq bizde. Da, barınsha qoldan kelgenshe поддержка otırıptı. Da, igroklarımız jayǵasıwda, jigitler. Чё там, awırı, qalay bolmasızlar ma? Da, aytılǵanlar ne qıldı? Sizler haq bolsańızlar, pikirlerińiz inabatqa alınadı, jigitler. Itibarǵa alınadı. Aw, kel, birge. Kel, birge. Kel, aw. Ha, da, jigitler, kim bar? Ha, xabarlap turadı kelip. A, gruppaǵa taslamaǵan eken ǵoy, jigitler. Nege eken desem, jigitler. Da, sonday, umıtılıp qalıwıńız múmkin, jigitler. YouTubeqa da salındı, tolıp qaldı, jigitler, bul ǵana. Ha. Fari, ótshesh endi tez. De, boldı, basla. Sunshine, KKZ Sunshine, úzir. Birewdiń slotına ótip aldıń. Qaraqalpaq PUBG. 16 slot keyip óletse, da, úlgere almaysızlar, jigitler. Birewdiń slotına ótip aldıń, Sunshine. Tak, hesh kim, лишний, hesh kim kik qılıp atqan joq bul jerde, hesh kim kik bolmaydı, tek birge ǵana igrok kik qıla aldıq bolǵanı. Da, birewdiń slotına ótip almań, jigitler. Bolmaydı. Так, jigitler, barmız. Toksik. Tak, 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 tak. Ha, hesh kim kekti Asamattan. Nege o shetten qosılıp ketesizler? Birew bir zat, bir zat dep atır. Ózi bir dana adam kek boldı ǵoy, bolǵanı ǵoy. Óytip shetten qosılıp ketpeńler óytip. Hámmege belgili bolıp. Mine, kek etiledi dep aytıldı. Ha, basqa hesh лишний adam kek etilmeydi, jigitler. Ol ózińizdiń svyazıńızdan bolıwı múmkin, jigitler. Ha, bizde hesh qanday bolǵan joq, jigitler. Tak, bılay. Mine bir zat umıtıp turǵanım. Mına Toksik qanshama igroklar mınaw ketildi. Klanımızǵa. Basaq qoyadı. Tak. Ha, jigitler, bılay, bılay. Bılay, tak. Kimler bar bizde? Eras, Sigma. Tórt kill. Házirde VG igroklar menen birge Rodin, Kovboy. Da, Kovboy menen Ashirovich házirde minus. Tak, komandasları járdem bere almaydı, átteń. Ándeken men házirde Sigma. Qarsılaslar bar, az-az de janında. Qollap otırsańızlar boladı. Ya, Qaraqalpaq, Raxat. Da, ekige eki jaǵday, jigitler. VG, NKS. Mınday granata. Yaq, basqa jaqta. Al, igroklar bolsa basqa jaqta edi. Da, Raxat bir neshe oqlar jep qaldı. Da, Roni. Raxat. Da, Roni nok. Al endi Sigmadan. Bir ózi. Ekige bir. Aha. Da, Sigmadan kambek etti, jigitler. Ekige eki jaǵdaydan komandalası minus bolǵanǵa qaramastan ózin kórsete aldı. Sigma altı kill. Killer. Killerin asırıwda jigitler dawam etip atırıptı. Tak, Kwame, Kings Power. Da, Kembaxa. NKK bizde. Jeko, kapitan. Yarka. Mına Yarkada jáne bir komanda. CG ne qalsar, лишний gáp ayttırmańsar, CG maǵan. Tórtinshi karta bola ma? Da, boladı, jigitler. Tórtinshi karta. 95. Da, CG. Da, bizlerge erkek komanda kerek ǵoy. CG uqsaǵan bir onday komandalar ısırıp taslaw kerek. Kerek emes. Так, достойный, ózimizdiń qaraqalpaq, mına qaraqalpaqtıń komandası dep ayta alatınday komandalar bolıw kerek. Bıyıl jerde oyını tuwralı gáp ketip atqan joq. Именно komandalarımızda. Bot bola qoysın. Húrmet bolıw kerek, sıylaslıq bolıw kerek. Bir-birine sıylaslıq ete almaytın komandalar bizge kerek emes, jigitler. Flight. Flag. Mısalı, Driver, Pokemon. Da, 13-37 igrokları. Sila, da. 13-37 igrokı, 95 igroklar menen birge Region, Region ekewi. Al. Da, Region, bári Region ǵoy mınanıń, 95 Region. Da, menimshe, adaspasam, bul, jigitler. Ámiwdárya jigitler bolsa kerek, á? Yarka, Yarka, jigitler, Yarkadan eki komanda. Jáne top kórejaqpız ba Yarkadan? Da. Jańa ǵana fayt bolǵan jerde qızlarımız júripti. Shoxa, Ceza menen birge. Da, bes kill, da, Ceza, Shoxa, ekewińiz jaqsı tandem qılıp oyınıńızdı ashıp bermeseńizler oǵada bolmaydı ǵoy. Degenmen qasında júrgen eki qız bala igrogımız. Al, kúshli Aura. Bir basqa komandanıń qasında júripti. Faytqa kirisiwge komanda toldı. Da, jigitler, kórip tursızlar ǵoy, qashpaydı ǵoy. Mine, keldi. Ещё mumiya kiyimi ayırıp júr ǵoy, jigitler. Shoxa, Fari. Da, tez arada jetip keledi. 13 klan igrokları bul jerde. Quat, Miron, NKS igrokı da bar. YouTube, Popa. Popa da bar. Menta, Shoxa, Fari. Da, Ceza da bolıw kerek. Ceza minus. Qashan minus bola qoyadı? Ne boldı, Ceza? Bayqamay qaldıq ǵoy. Kóz benen qastıń arasında. Aura nok granataǵa. Da, komandalaslar, хотя bolsa, ózin kórsete alatın jáne ispatlap atırıptı. Mına, Quwattan. Qaytı da. Da, Shoxa. Jáne Aura minus. Shoxa hám de Fari. Da, kirip barıwda. Narkotik Emir, Shoxa. Jáne qayda? Bizde fight. Mına usı jerde Popa, Fari de minus boldı. Так. Jáne Kings Power Club kirip kelip atırıptı. Kwame bul jerde. Quad ta. Insane, Sos, Ali, Kwame, al bul jaqta Taka, Elza baqlawda. Da, Kwame. Popa menen faytta. Nok. Kwame edi bul. Al bul jerde jigitler bir úydiń ózinde úsh komanda igrokları bar. Da, Popa sırtta. Shoxa stolǵa háreket etedi. Biziń oyınshı. Joq, abaylaw kerek, degen, kirip kelgen edi. Da, Kwami granata jaqsı paydalana aladı. Bunı dálilley aldı. Ezo. Nok. Da, minus. Ezo. Killer sanı úshke asıra aldı, bir ózi. Da, komandaslar minus. Boldı. Qáne berme. Izlewde. 14-komanda. Noklar. Bul jerde 8, 10, 11 kill. Kings Power'de házirde 10 kill. KXZ kóriń. Kóremiz, jigitler. Red Bull qalay, tórtinshi oyın bola ma da, jaqsı. Qalaysızlar, amansızlar ma? Tórtinshi oyın boladı, jigitler. Tórtinshi oyın boladı. Tak, KXZ kóremiz házir. Amansızlar ma, jigitler? Qızlar. Tak. Bul jerde 95 Xasin. Nexero menen birge Jaga da bar, qarapayım Farikin Roka. Komandalıq oyınlar kórsetiwde jigitlerimiz. Da, kópshilik komandalar full. Shaxımbek. ERK komandası Seruklar menen birge. Isko. Rinat, Abay. Da, toǵızınshı komanda. Ekinshi komanda qarsı. NX5 ERK. Da, granata keldi. Qashıw kerek. Viktorǵa. Da, granata emes. Haye edi. A, haye. Jigitler. Da, bir nok. Molottan. Shaxımbek, minus. Ne, Nexeruklar házirde usı jerde oyın toqtattı. NKK, KN. Da, Ramazan, Bekzat, Kaptain. Da, motherfucker. Attı óltirgen ekenseń. Da, jaqsı. Quladı. Чё там? Oyın kórsetpey atırsıń ǵoy, Nelo. Da? Tak, jigitler. Поддержка qılamız. Ne gáp? Neshi gáp? Qalay? Aman ba, jora? Jeti komanda, 24 игрок. Bizde Insane de bar, Ramazan, Insane házirde mashinası menen noklar. Bu da. Игрокlardı azaytıwda. Insane óziniń nok, Kings Power игрокlar menen birge edi. Kwami. Da, jawap aldı. Jigitler, Insane toǵız killdi, azǵana úzilistiń ózinde qanshama killer qılıp tasladı jigitlerimiz. Tak. Tórt, tórt. 8, 17, 22 kill. Ё-моё, jigitler. Topta kóreyik endi, Oraxan. Yark igrokları. Top háreket. Bul da. NKK bizde. Baxa, Jako, Narimango, kapitan. 95 region. Kartanı basıń, brat, kóreyik kartanı. Qaysı karta? Stream Sniper ma? Da, 95 igrokları házirde boladı. Menimshe, bul Ámiwdárya, jigitler. Bári region bolıp atır ǵoy. Bunda ol jaqta Kings Power. Full. 22 kill. Bunda страшно kiyatırıptı, endi kóreyik endi. Aqırına shekem bara ala ma jigitlerimiz? Ay, yaq, deydi. Oynap ayttım men de. Relax. Mine kórdim. Просто так. Stream Sniper bolmasın, ya. Waqıt bar ǵoy, degen menen de. Mına bizlerde jigitlerimiz. Stream qarawǵa waqıt joq. Qollawshılar da bar. Solarǵa júzin jerge qaratpayın dep, aqırına shekem oyları kórsetip atırıptı. Al, sizden bolsa, jigitler, qollaw kútip qalamız. Davay, layklardı úyip taslaymız. Gúmbirletpiz, á, jigitler? Relax. Da, region. Relax shıǵarıp. Barlıq region ǵoy, 13, 17 siladan basqa. Bunda NKK. NKK, Jako, kapitan, Narimango, Baxa, Vrade Esport. Da, region. Fightqa kirisiwge jaqın. NKK igroklar menen birge 95 klan igrokları. Da, region full. Bunda shóptiń arasına kirip alıp júr ǵoy, olar kayf etip. NKK, olar sport bar. Da, region bir ózi ashıq. O da, onı keshirmese kerek NKK igrokları. Da, bir oq minus bolǵan jaqın region. Eki region. Bir jerde. Почти minus bolǵan jaqın. Da, janlar full. Qıyan Baxa. NKK. Da, ar jaqta GX igroklar qıynap atırıptı, NKK. Igroklar вообще другой. Arsı jaqta. O da, qasha aldı. Da, úshke bir. Nok. Da, region, bul jaqta jáne bir igrok bar. Safari. Yark igroklar da fightqa qosılıp qoyıp atırıptı. Ol aralıq uzaq bolsa da. Killların alıp qoyıp atırıptı. Qoldan kelgenshe eki kill házirde Yarkıda. ARK, NKK, Kings Power. Biz jaqtırmaytın CG. 95 igroklar da bar. Házirde bir dana. Minus. Insane. ARK. ARK Always. Aynazar, Safari, Hiroshima, Ziko. Tórt komanda, 13 igrok. Давай, Narimango. Balıq quwırdaq tayın. Minus. Da, bul jerde batarda minus bolıp qaldı, teń. Tak. Kings Power, ERK. Bizde, jigitler, úsh komanda bar. Bul jaqta ERK. Aynazar. Insandı noqlıwda Aynazar. Topı Eruklar toqnasıwı. Bul jaqta Xirosima. Jeńiske jetip atırıptı. Joq jerden, ё-моё. Eki igrok minusqa ushırap qaldı. Da, почти minus. Ay, ERKdan, jigitler, jáne top kóremiz ba ne? Alfa Bójem. Waleykum assalam. Ózim Miran. Чё там? Da, Aynazardan nok. Qanday tayarlanıp kelgen ERK búgingi oyınlarǵa. Da, azǵana sheginiw kerek. Xirosima. Komanda kapitanı. Aynazar. Rembo. Bul jaqta Luiz házirden nok. 7ge 2. Почти 4ge 2 desek te boladı. Sebebi bir igrok nok CGda, onı qutqarıw bolsa imkansız. Da, tez-tezden óziniń granatqa jaratın bolıp ketipti adamlar. Da, qayda? Qayerde jardı? Bayqamay qalıppan. Boldı, boldı. Ózi ketedi. Da, ERK jigitler jáne bir márte top 1 kóriwge jaqınbız. Safari. Da, Safariden ózim baslap bermesem bolmadı dep atırıptı. Al, Ziko ele de qıynawda igroklarda. Da, jigide qansha nok bar. Al, Xirosima bolsa barıwda. Okey, Rembo tak bir igrok nok. Al, bir igrok qaldı. 4ge 1. Minus. ERK házirde, jigitler, jáne bir márte top 1 alıwda. Aldınǵı oyınımızda, eń birinshi oyınımızda 13 eSport klan igrokları 12 kill menen top 1 alıp edi. Al, ekinshi oyınımızda ERK top 1 alıp edi. 14 kill san menen. Al, házirde 8 kill menen ERK jáne bir márte top 1. Búgingi ekinshi top 1, úshinshi oyınımızda 8 kill san menen Ziko, Xirosima, Aynazar, Safari, 8 kill. Ha, jańa balıq quwırdaq pa? Da. Tak, jigitler, ekinshi orında 10 kill. Al, úshinshi orında Kings Power igrokları. Bizde qanshama killer qılıp tasladı? 4, 10, 5, 28 kill. Degen menen rekord emes, jigitler. Oy, 31 me edi, qansha edi rekord? Soǵıraq shama edi. Insane, Kwami, Ali, Sas. Da, 28 kill. Kings Powerden jaqsı nátiyje. Biraq top 3. Aqırına shekem komandalıq oyın kórsete almadıńızlar, sol ushın dep oylayman. Qáteshilikler bola. Sebebi oyın aqırında olay barıp, birde birewlep barıp top 1 alıp ketip, birewlep barıp alıp taslay beretindey igroklar qalǵan joq edi. Kúshli igroklar qap edi. Bunday jaǵdaydı keshirmedi ERK komandası. Da, jáne bir márte top 1 aldı ERK 8 kill san menen. Al, tórtinshi orında jigitlerimiz NKK 1 kill. Al, besinshi orında 95 Region 0. Altınshı orında jigitlerimiz Toxic 6 kill, komanda esabında 7 kill. Jetinshi orında jigitlerimiz 0, segizinshi orında ERK jáne bir komandası 6 kill. Jaqınbekten tórtew. Al, NX bizde 0, 10-orında. Tak, Eazodan jaqsı oyın kórip atır edik degen menen. Minus ushırap qaldı. 3 kill. Komanda esabında hám sol. 3 kill. 11-orında jigitlerimiz 2 kill. 12-orında 1 kill. 13-orında bunda Tema Fighters. Narkotik Temirov penen birge. 10-gruppada bar. Bul jerde Aura. 6 kill. Shoqadan tórtew. 14-orında Versus Gaming. 1 kill. Al. 15-orında jigitlerimiz 1, 16-orında KKNK, Skype 2 kill. 17-orında 95 klan igrokları 2 kill. 18-orında Exe 0. 19-orında 13. 4 kill menen qalıp ketipti ǵoy, jigitler. 20-orında 13 igroklar jáne 4 kill. VCF 21, áytewir, 20-dan tómen de bermeyapsızlar ǵoy, áytewir, 20-dan tómen, áytewir, bir mestin alıp qalıpsızlar ǵoy, eń tómen bes mestin, áytewir, birewin alıp qalıpsızlar. VCF ne boldı? Oyın taslap jiberdi ǵoy, túsiniksiz jaǵdaylar komandaslar arasında sonday jaǵday bolǵan uqsaydı. 0 kill, VCF. Tak, 22-orında jigitlerimiz 0. Inkes, 23-orında 0, 24-orında 0. 25-orında jigitlerimiz VBRdan 2 kill. Al, házirde bolsa jáne bir márte top 1 RK Always komandasınan top 1 kórdik. 8 kill menen. Insane, eń kóp kill qılǵan igrok, 13 kill. Bunda 95 igrok. SAS eń jaqsı igrok, RK Hiroshima bolsa komandasınan top 1 alıp bere aldı. Eń aqırǵı killdi alıp. Bunda RK komandasınan Python top 1 kórip atırmız. 8 kill. Aqlar 3 ala aldı. Bunday komandalıq júrse, zona menen júriw jaqsı qatıradı. RK topqa jaqsı oynay aladı. Bunda killdi de umıtpaydı. Da, strimlerge úmit, Muxa PUBG. Qashan boladı prag? Da, bolıw kerek. Ha, дальше bolıw kerek, jigitler. Oynaymız ba? Barmız ba, jigitler? Raxmet, strimlerge úmit. Qol bolǵan ushın, jigitler. 95 region degen Qońırattan bolamız. A, boldı, boldı. Budka bola ma? Budka bolıw kerek. Sol budkaǵa barayın dep turıppız ǵoy, что-то, jigitler. Barmız ba? Tórtinshi oyınǵa желание bar ma? Тоже Erangel. Jáne me? Тоже bolsa тоже. Boldı, Qońırattan salma. Так, jigitler, давай. Invent, invent. Dawıs joq, dawıs bar, jigitler. Budka bes karta ǵoy. Yaq, jigitler, da, sizlerdiń sorawlarıńız boyınsha Miramar emes, Erangel kartasın qılaman. Davay, soǵan deyin, jigitler, 180 layk qılıp jibereyik, qáne. Qollarımızdan keledi, kettik. Желание bar ma? Da, odan keyin budka qılamız. Prag dawam ettireyik, jigitler. Jáne bir karta Erangel. Invent. Invent degende qalay? VCF tem. Invent degende qalay? Yaq, jigitler, Miramar emes, Erangel qılamız. Sizlerdiń sorawlarıńız boyınsha. Jáne Erangel dedińizler ǵoy. Soǵan Erangel qılamız. Jigitler, davay, 180 layk qılamız, ya. Kettik, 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 kettik. Da, kóp sorap atqan joqpan ǵoy, jigitler. Men ID parol taslayjaqpan, jigitler. Sizler qollap otsańızlar. Дальше baslamız. Erangel, именно sizler ushın. Tórtinshi karta. Da, layk go, Miramar basayıq. Yaq. Erteń basarmız, jigitler, Miramardı. Házir Erangel qılayıq. Erangel, Miramar, Erangel, Miramar. Qaysı, jigitler? Sizler ushın. Ket, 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 180 layk, jigitler, haw. Otıra beredi ekenbiz ǵoy. Go! Miramar, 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 da. Yaǵ, taza Erangel emes, jigitler. Ha, taza Erangel degenshe, ya, invent, invent degenge. Da, jigitler, báribir de Erangeldiń dawısı utıp ketti ǵoy. Okey, bilip turıppın ǵoy. Degen menen, Erangeldiń dawısı utıp atır ǵoy. Go, layk basamız, jigitler. Altı dana layk basayıq, и сразу basa jibereyik. Zor rekomendaciya shıǵamız, jigitler. Зато ósiw boladı. И qollawshılar, и shetten ózimizdi ózimiz qollap, jigitler, kótermesek, qıyın boladı. Shettegiler ne dep qollaydı, jigitler, ózimizdi ózimiz kótermesek. Budka, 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 budka. Da, usıdan keyin boladı budka, jigitler. Miramar, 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 CSGO. Чё за Miramar kútip tur ǵoy, Erangel, qayda Erangel? Budka, awrań bir ózi budka. Bir óziń ashıp bereyin be budka? ID, ID, yaq, tayın turman, jigitler, серьёзно. O, waqıt ketip atır, jigitler. Kettik, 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 tórt dana layk. Go! Go! Jigitler, kettik, kettik, kettik. Da, jigitler, tezleteyik, tezleteyik, tezleteyik. Usıdan keyin budka alamız, budka. Auranıń zakazı. Kettik, há, jigitler. Davay. Buǵanı qoy, áne, jigitler, buǵanı mine, Erangel, Miramar, Erangel, Miramar. Miramarda ping нормальный, da? Birdey ǵoy. Razmerleri de birdey Erangel menen Miramardıń, jigitler. Toqtań, jazǵan kórmey qalamız. Ya. Kóremiz. Vikendi. Insane, jodam. Jigitler, kettik, tórtten alayıq. Keyin men сразу ID parol taslap beremen. Kettik, 180 ǵa jibereyik, jigitler. Domalaqlap jibereyik. Bolmaydı ǵoy mınaw. Go! Otırmız ǵoy, jigitler, praktik kútip. Waqıt ketip atır, waqıt, jigitler. Kettik, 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 kettik. Úshten alayıq. Qollarımızdan keledi, jigitler hám qızlar. Miramar jaqsı eken da. Sonda da joqarı pıdımladım. Óltirip tursızlar. Miramar. Go, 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 go. Jigitler, 180 layk, kettik. Karakin ba? Karakinde, jigitler. Qısılıp qalasızlar ǵoy. Kettik, jigitler, 180 layk. Сразу keyingi karta. Da, mashina ayta almaysızlar. Ya, bolmasa uyıqlaymız, jigitler. Серьёзно. 180 layk bolsa, jigitler, keyingi oyın. E, bolmasa uyıqlaymız. Bilip qoydıń ba? Ha, Miramar. Ne keregi bar, jigitler, bolmasa, praktıń. Livik, Livikke sıymaysızlar ǵoy, bir 100 adam, jigitler. Go, Miramar, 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 Miramar bolsa, tak. Da, jigitler, Miramar erteń basamız, Erangel házirde. FBR menen 95 igrokları sorap atırıptı. Bóldik. Ya, jigitler, taslap qoyıppan. Da, tasladım, jigitler. Kiremiz. Aldınǵı oyında bilesizler, Telegramǵa taslay almay qaldıq. Oy, umıtıp kettik ǵoy. Kettik, jigitler. Уже prak bizde. Maqul, men aytqanda, jigitler. Kettik. Tak, jigitler, уже 49 igrok bizde. Так, jigitler, 69 kerek ózi. Сразу Toniyaǵa ashıp. Aha, brat, kúte tur, kik qılıp jiberdi. Nege kik qılıp jiberedi sizlerdi, jigitler? CG, bye bye. Tak, ha, bizde. Tak, 60 sekund kút. Aha, qalay densawlıq? Arma, ne qılıp atsań? Jaqsı, shúkir. Barsızlar ma? Aman, Abduganiev. Tak, сразу oynayıq ashıp. Aha, oynaymız, jigitler. Brat. Tak, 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 jigitler, bári oqılıp atır. 0022. Tak, jigitler, IDdi kórmegenler ushın. 13, 17 BK, MVP, qosıla bereyin ba, brat, UTF Real. Kire beriń. Da, men nege shıǵarıp jiberdim CG-lardı? CG! Bay bay. Mine, sizler oynaytın jerińiz basqa jaqta ǵoy. CG ulıwma kirmeydi. Jigitler. Bizlerde erkek, нормальный, достойный qaraqalpaq kiber igrokları deytindey jigitler. Sózine juwap bere alatuǵın komandalar kiredi. Da. Yusef Kikma. Jasur Ashirov. Чё там? Nikiń qanday seniń, Jasur? Hesh kim kek qılıp atqan joq. Ya, waqıt boldı, jigitler. Уже adam нормальный hámme, da? Нормальный. Aha, Real menen Barsa, jigitler, уже oyın basladı. Real menen Barsa deydi, qashan ol? CG ayttım ǵoy. Demik salıń dep, CG. Da, egizi bar, egizi. Jigitler, весь псих bir ózi kiripti oyınǵa. Tak. Birge bir jaǵday, 95 igroklar. Psix. Ashıwda. Весь, весь. 95 penen весь igroklar, igroka, jigitler, ekige bir jaǵdayda. Sher, key. Da, zıda. Tuf, tak. 15 komanda, 41 igrok bizde. Aha. Yaskas. Sher. Minus. Ё-моё. Ekige bir jaǵdayda psix qalay shıǵıp ketiwde. Al, bizde kelesi komandalarımız. RK. Da, RK jáne de olardı alıp ketse. FBR. Da, bizde FBR. Почти tolıq sostav, KXS. Eldos. Eldos. 2006. Tak, KXS igroklardıń házirde. KXS igroklar menen fight. Aha. Exe, FS. Ya, FBR. Da, bul jaqta FBR menen komandalarımız fightqa kirisip jaqın edi. Tak, barlıǵı taktik jaylasıwda. 12 komanda, 36 igrok. Házirde kartamızda qarapayım Qarekeń. RK 95. Da, 13 igrokları, 13 klan igrokları házirde 10 kill. Da, Relax knock. Da, jaqsı. Bılay onda. Jumıslar bar, jigitler. Komanda tappadım. Da, bir ózińdi kórdik. Bul jerde Egze menen Yarka toqnasıwı. Revansh pa, jigitler? Qalay? Yarka házirde minusqa ushıratıp otırıptı. Komchik, Aura, Egze как Yarka. Да, nok. Minus Egze, jigitler. Yarka. Egze ruxları házirde 8, 13 kill. Egze ruxlarınan. Al bul jaqta Elza. Так, FBR. Fire, Blood Ranger, так, Banda, Monster, Muxa. Так. Да, topıraq háreketi. Komandalarımızdı kórip turmız. Так, jeti komanda ele bar, 21 igrok. 95 igrokları bar. Top 1 háreket etip atqan eki igrok eken, весь всех. Sen stream sniper ekenseń ǵoy, da? Úsh kill. Da. Da, Xirosima. Ne qazın endi, bratan? Sen joq. Da, qarapayım Hurricane. Da, Jaga, Hurricane, Gonza, Quick. Ramazan, Bekzat, Izimbetov, Kaptain bul jerde. Al, FBR menen Egze toqnasıwı. Biraz onıń qay jerine adam joq, aytpaymız aǵın. Всё. Так, FBR. Egze. Bul jaqta Aura bar, 13 klan igrok. Egze menen birge házir. Vero, Levinxo, Xomshik. Stream sniper, psix, aytpayman men saǵan qayaqta eken. Что за мягкий файт? Да, уже qasında. Да, psix, zonaǵa kirmeseń kettiń. Banda. Nok. Да. Monster nok. Banda bar ele bizde. Так. Bul jerde. Aura. Nok. Kúshli, kúshli teńlesti dep oylayman. Degen menen aqırǵı. Jáne bir igrok bolıw kerek. Sımbat. Banda. Mında bul jerde Samat penen Banda qaldı. Muxa bolsa joq. Muxa qarapayım Hurricane menen fightqa kirisiwde. Gonza. Samat bul jaqta. Banda menen birge. Egze ruxlarına qarsı. Тихо, Вера, хомчик. Да. ФБР házirde minus. Так, kimler bar kartamızda? Да, Ramazan. Bekzat. Да, 12 201. Klonirovkaları. Gaz. Karta. Sen bir óziń kirip tupay dep ketejaqsań ǵoy. Всё. Да. Xurshidti kórsetesiz, da, kórsetemiz, jigitler. Gonza bar. Da, Egza qıynalıp otırıptı. Gonzo, Qarekeń, Jaga, Quick. Bes komanda, 13 igrok. Qarapayım Qarekeń bar. 12 200 bar, 200 bar. Egza. Da bizge kórinip turǵan úsh klan igrokları. Da, VCF. Odan keyin VCF bar. Qarapayım Qarekeńnen fight. Egza klan igroklarına qarasaq. Yaq, yaq, uyıqlamadıq, jigitler, barımız. Xurshidti kórsetemiz, xızmette de, qay kórsetemiz. Так. Bes komanda, 13 igrok. Так, Egza. Что там, qalay jaǵdayda, qanday jaǵdayda bular? Xomshik qalay jayǵasıwda, Uyara. Псих шустрый. Да, будка сразу, jigitler. Давай 195 layk qılamız. Budka, izinen дальше basamız. Bootcamp oynaytın jigitler bar ma? Давай, jigitler, qurı otırmay layk basıp otırayıq. Bootcamp jiberemiz odan keyin. Да. Псих. Псих, igroklarına qarsı. Negizi xer. Gonzo, чё там, qayaqqa baratsań, Gonzo? Qáte júrsiz ol. Sol aydalada toqtaǵanıń sen. Duo jibereyik da, duo bolıw kerek, jigitler. Bootcamp. Da. Zonada qaldı. 12 200 bar, igroklar. Da, так, minus. Xomshikten minus. Почти. Eki komanda, Qarapayım Qarekeń, Vis Egze, Xomshik. Da, turǵızıwǵa. Ósip, onı ósip ete aldı. Inkes Quick. Da, Qarapayım Qarekeń igrogı. Gonzo házirde minusqa, bul minus bolıp jaqında. Da, úlgere almaydı. Quick. Qarekeń. Egze, Vis, Qarapayım Qarekeń, jigitler. Vis, всех bir slotta oynadıq. Oynayıq pa? Da. Yaza. Bola ma, brat? Ha, bolıw kerek. Ha. Tak, jigitler, biz Egze igroklarınan top 1. Levinxo, Aura, Xomshik, Vero. Tak. Killlar sanı 13, 16, tak, jáne 20 kill. Ózi jaman emes. Tak, Levinxodan tórtew, Auradan úshew, Xomshikten segiz, Verodan bes, как 20 kill. Egze igroklarınan top 1. Al ekinshi orında Qarapayım Qarekeń, ol da bolsa Gonzodan bir kill. Da, 12 201 igroklarınan úshinshi orında tórt kill. VG, VCF, tak, NX, da, Bekzat, nol kill. Besinshi orında VCFtan úsh kill. FBRdan úsh kill. Jetinshi orında 95 klan igroklarınan nol. Yazodan nol. Toǵızınshı orında RK, tórt kill. Iskro qaldı, Allah. Yosim Aynazarda, Aynazar, tak, RK igroklarınan, RK klan igroklarınan tórt kill. Toǵızınshı orında, 10-orında 95 klan igroklarınan nol. Ya, bir kill. Da jáne 95 eken bularda. 11-orında 13 klan igroklarınan bir, 13 kill, вообще. 13 klan igroklarınan 13 kill. 11-orında KXZ. KXZ, bes kill. 12-orında edi. 13-orında bir kill, 14-orında bes kill. 95 klan igrokları eki kill. 15-orında, 16-orında 1337 BKdan nol. 17-orında Demo Hunters bir kill. Tak, 18-orında Nol jigitlerimiz, 19-orında VG MG, tak, tórt kill. 20-orında bir kill, 21-orında VCF bir kill. Da, VCF 20dan keyingi orınlardı bermey atırsızlar. Óz planirovkaları nol. Tak, 23-orında VC Itachi, Jetem Phoenix nol. Da, 24-orında jigitlerimiz nol. Házirde Exeden 20 kill menen top 1. Xomchik eń kóp kill qıla alǵan igrok, segiz kill. Exevero eń jaqsı igrok. Exevero eń aqırı killdi alıp, komandasına top 1 alıp bergen igrok boldı. Последний кровь, последнее уничтожение, aqırı kill iyesi. Sol kill sanına komandası ushın top alıp bere aldı. Tak, jigitler, davay, keyingi bootcampke tayınbız ba? Davay, jigitler, хотя 195 layk qılıp jibereyik. Qollap jibereyik igroklarımızdı. Kettik, jigitler, 200 layk и сразу bootcamp. Davay, go. Давай вместе играем. Bootcamp. Davay, jigitler, 195 layk, bootcamp, kettik. Qollap jibereyik. Qıyın jaǵday.